Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Hongkram Mini Stadium prapjin pen patang ponji aphansi Hongkram Sport Association atum pen kachiningri pon. Langpher havar amei atum pen semi ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival alir alon pen ketalon ponji aphansi sik chetang pon bomlo. Karbi Anglong angkang phreksam adim along pen semi lunsepo karlitang Zubeen Garg aphan chikimodun. Song 24 sose atum pen Karbi Anglong Autonomous Council asai hem along an kachesong asai kedeng pon. Rongkhang havar amei atum pen semi ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival ketalon ponji aphansi sik chetang pon bomlo. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong along non ove kimi ariso ejang atum aphan kepathunat aning keparong ponji lapen kangtui angdeng an kepaledunji aphan pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi long 26 MAC constituency along aphan semi tangka kuti 10 pen mini stadium kekim kerang pon asai deng ponlo. Lasonsi West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon Hongkram along semi mini stadium kim rang ponlo. Lapen labangso mini stadium kekim kerang ponji aphan Rubison Teronsi sai klem ponlo. Bonta ningkan 6 an nangchokdet semi labangso mini stadium pini arni anta kim rang pon patang pon pamemedetlo. Lasi labangso mini stadium prapjin pen kekim kerang pon patang pon pame nangji pusi Hongkram Sport Association atum pen semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke lakha 20 Baithalangso MLA Rupsing Teron atum aphan semi batai batai pinpur alu pajirdunlo. Bonta pinpur alu batai batai pajir damdet semi labangso mini stadium pini arni anta kim rang pon patang pon pamemedetlo. Lasi Hongkram mini stadium abang prapjin pen kekim kerang pon patang pon pame nangji. Kali putangte sai jokje pen kangtui angdeng anta chesong pon nangkokpo pusi Hongkram Sport Association atum pen sodak pen pachini pon. Bordhol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Si iphi ningduk alam si jobek langpo. Athema ladak hako pen ta arleng ithe rong pusi bang nanghoklo. Tame sorkar atum ta bang nangpilo je la stadium nangpilo Hongkram aphan. Lasi laso stadium ningkan 10 soselo nang anta kopi pusi tangte den ma. Laso ajoine si nelitum la khela abangke lahai khela binangkoklo. Laso hini pung ajoine si. Chu aphrang ta ajo bidanglo, ako non iphong ta la West Veteran Hongkram Sport Association hoilo. Hongkram Sport Association Veteran Club lapen Karbi Anglong Film Artist atum an la stadium ketangtedet ajoine si koson yo patang dabi ma pu, laso ajoine si nelitum khela kebi. Jana ladak light kepakal bong labangke koson lo? Labangke nelitum la Hongkram Sport Association ahin pensi chi anut anut member do-an lapu chirung chirek pensi lahai DG puno pini ta bhara kevanlo. Lasi jongsi lason aphrang pen jongsi so stadium tangdet ason nelitum la-an so seda kethe khela bi dak. Non ta mane nelitum ke nangpu bang do nelitum ke 2 lakh prize money piji. Ko atum na do la stadium tangtedet ajoine si bi thekthedetlo. Da, ko-an dolang dak kepatang nangji hini ke? Ladak kepatang nangji ke non achitim thakthak dolang ladak. Achitim thakthak. Sitame achitim thakthak puvoiphit sita karjudun long ateng te final bill na lo kelong ladak. A contractor le komat lo? A contractor ke akhai Rubison Teron. Rubison Teron. Baithalangso Maisam arong. Ante labangso patang serak aphan nanglitum chinilo patang dia re nanglitum pen kaprek kaprek asai kedeng nangji lason. Nelitum asai kedeng bomlo, CM anta kedamtang dang joining program anta nelitum memorandum pidun tanglo. Ako puvoiphit sita anisi la sub association inter club binai bomasi, laso inter club anta nelitum West Kasa a president a secretary aphansi hanglo, akhai president abangke Rupsing Teron, secretary ke Sanjoy Kro. Alanglitum anta president secretary dopet ahutsi alanglitum anta memorandum pidunlo la stadium aputhak ke. Athe signature scheme apot MLA ta dak ahat do pu ajoine si MLA aphan memorandum pidun longlo nelitum. Ante nanglitum la aphong aphong memorandum pidet aphi ante non keklemji aphan iphong ba kachevang dolo ma? Nang anta thangdang thek avelang athe. Karbi Anglong angkang phreksam ahavar along kedo KCS Zone atum pen chepathurpi ponsi ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival alir alon pen katalon ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Lasonsi Langpher KCS pen chenglok Langpher angkang along kedo chokomar atum dihin anat cherap chetodun pensi non amat ke phan 70 an kimrang pon patang pon-etlo. Laso ingdeng 33 Zonal Karbi Day Festival ketalon pon along semi aluhi aman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok kaprek kaprek man pen kedo atum aphanta chuphat ponlo pusi Langpher Tirikam Havar Amei amaiphu EM Madhuram Lekthe pen pachini pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Pini nelitum Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje labangso jutang aklam along non nangkeleji 33 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan nelitum chesik chedang pon ikbom. Nelitum dak Langpher Havar Amei ahin pen sitame chesik chedang nelitum penang an kechun nelitum chetheklonglo. Non an abangke 70 an aphai an abangke nelitum keklem kedam. So kechun nelitum chetheklonglo. Lasi non apor dolang, pini tarik 20 lo, non ni 7 dolang, hithi rui dolang apotsi. La hithi rui angbong nelitum aningkanvang ketalon ason athak pachun-etji aphan nelitum bor-i ponbomlo, lapen klem ta klem ponbomlo, pachun vekji. Kacherap kacheto penang an nelitum along do, kiri kiri pen chenglok, lapen ke chokomar atum pu non anpar ke sakuri keklem bangphu bangphi atum an sitame penang an nelitum non nangcherap nangchetodun do. Laso ajok nelitum penang lethot ta ingdeng 33 Havar Riso Nimso Rong Aje ketalon abangke mesen pen nelitum pachun pon unji. Lalo, lapen ke labangso amei along nelitum aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council nelitum kachinghon CEM Dr. Tuliram Ronghang sir kehai pensi nelitum aluhi sarpo aman pen chopha pon iklo, lapen ke ladak kedamtang nelitum dak Langpher along kaike nangcherapdunver abangpi banghini penang angbong keso ke-un-e pen ajok bangso pirthe pen che-o pon lapuson ta dolo, Malini Tissopi, alangli inut lunsepi lapen jutang chinghon mai, jutang chinghonpik abangpi, lapen ke Monjumi Teronpi, dak kedan nelitum Langpher pine Rengsarpi lo, alangli sitame keso ke-un-e pen ajok bangso pirthe pen kache-o pon lapuson do, banghini abangpi atum amen pen nelitum Lunkan Amalin ta nelitum kepathik pon do. Lasi kechengsi Lunkan Amalin labangke Malini Tissopi amen pensi nelitum pathik pon iklo. Lasi labangso Lunkan Amalin abangke ilitum Karbi angbong, Karbi Anglong anchot kali, Assam det an tame lunsepi, nongnam chethang klong alunsepi, Kokila Lekthepi kehaipi aphansi nelitum kachopha pon pado iklo. Alangli hoi pensi, alangli rideng pensi labangso Lunkan Amalin sitame kepanghu ponji aphan nelitum. Karlitang lunsepo Zubeen Garg mate Zubeen Borthakur kedamtang 1972 aningkan mansi Phaikuni niphai 18 arnisi Jorhat along semi mahang nangtheklo. Lapen ningkan 11 ahut pensi karlitang lunsepo Zubeen Garg abangke lun kethik petheng lapen lun kelun semi charlidunlo. Zubeen Garg pangrumpet pen lun 32 an abangke lunjir lun pon-etlo. Lapen ke prekjam akhei alam alun pen semi pangrumpet pen 40 an abangke lun pon-etlo. Zubeen Garg lun kelun ase kejume ajoksi Assam angkangpi chot kalisi India angkangpi along semi nongme semi chethangplup anpinlo. Zubeen Garg ke lunsepo chot kalisi lamarjan along semi kecheparjandun abangphu lo. Lapen lamarjan kabonda kasonse pon lang ta kacherap chetodun lapen sai keklembom abangphu lo. Bonta kopai kelangno ajok pensi kedamtang Chiti niphai 18 arni Singapore along North East Festival along lun kelundunji pu kedam ahut Singapore along langroi along lang kevek dam pen lang kejang ajok pensi apran si dam nangjuilo. Laso birta arjulong pensi Assam angkangpi along pen semi ningduk chipidun rintilo. Lapen kedamtang Chiti niphai 20 arni semi Assam angkangpi hithi khulat semi ingkir pon-etlo. Lapen karlitang lunsepo Zubeen Garg akarjong chongrem me padun longverji aphan semi Assam angkangpi along semi milur kai ponsi chikimo ajai mekding ponlo. Lapuson thakthak si Diphu rongsopi angkang prekjam adim along semi milur kai ponsi karlitang lunsepo Zubeen Garg akarjong chongrem me padun longverji aphan semi chikimo ajai mekding pon. মহান শিল্পীৰ মহাপ্ৰয়াণ হ'ল। তেখেতো এতিয়া ডাঙৰ প্ৰশ্ন উত্তৰ, উত্তৰটো, প্ৰশ্নটো একেটাই, উত্তৰ একেটাই, কি ক'ম? ক'বলৈ ভাষা নাই। কালিয়ে কৈছো মই। গতিকে সেইটো আৰু ক'ব নোৱাৰো, প্ৰত্যেক, মই বুলি নহয়, প্ৰত্যেকগৰাকী অসমীয়াই আজি কান্দিছে। আৰু মই নিজে ভবা নাছিলো যে মোৰো ইমান চকু পানী আছে। কালিৰ পৰা চকু পানী বৈ আছে, মই ভবা নাই মোৰ যে ইমান চকু পানী আছে। মোৰ নিজৰ আপোন মানুহ মৰিলেও মই নাকান্দো, মই তাত কান্দো মই। বহুতে মোক কয়, বহুত মানে কি পাথৰ দিল বুলি কয় বহুতে, মই তৎক্ষণাত কান্দিব নোৱাৰো, মই চকু পানী নোলায় মোৰ। কিন্তু কালিৰ পৰা চকু পানী ওলাই আছে, নিজে আচৰিত হৈছো, মোৰ ইমান চকু পানী ক'ৰ পৰা ওলাই আছে। সেয়া চাগে জুবিনৰ প্ৰতি থকা মৰম। এতিয়া অকল মোৰে নহয়, প্ৰত্যেকগৰাকী অসমীয়াই আজি কান্দিছে। জুবিনক ভাল পোৱা প্ৰত্যেকগৰাকী কান্দিছে, উচুপিছে। যোৱাকালিৰ পৰা না খাব পাৰিছে, না শুব পাৰিছে, ভোক নাই, পিয়াহ নাই। গতিকে মই কষ্ট পাইছো। কিন্তু মই ইয়াত আছো, ডিফুত আছো। যদি শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনাইছো, তাৰ মুখলৈ চাব পৰা নাই, ফটোত চাব পৰা নাই, গান শুনিব পৰা নাই। মই তাত যেতিয়া গান বেলেগৰ গান লগালে মই কিবা এটা কৰোঁ, গানো শুনিব পৰা নাই মই। আগতে তাৰ গান শুনি আমি ফূৰ্তি কৰোঁ, তাৰ গান শুনি পিনে মই ৰিলচ বনাওঁ, নাচো, গাওঁ। তাৰ গানবিলাক মই আজি শুনিব পৰা নাই, খাব পৰা, তাৰ ফটো মুখলৈ চাব পৰা নাই। কাৰণ ওতপ্ৰোত জড়িত আছে, মানে আমাৰ এটাচমেণ্ট আছিলে। সি নিজকে কয়, "ই পাহাৰৰ বাঘ, মই ভৈয়ামৰ বাঘ", সদায় কয়। মোক কয়, "তই বহুত ভাল কাম কৰিছ, ইয়াৰ পৰা গৈ তাত জংঘলত আছ, বাঘৰ দৰে আছ, থাক, তাতে থাকিবি।" সিও খুব ভাল পায়, প্ৰকৃতি খুব ভাল পায়। আমাৰ ক্ৰয়ম টেংচঙৰটো ইয়ে ফিটা কাটিছিলে। গতিকে সেইটো বাৰে বাৰে এইটো সি য'ত য'ত বহিছিলে, য'ত য'ত খাইছিলে, সেইবোৰ দেখি দেখি মই নিজৰ কেম্পাছত মই থাকিবলৈ অসুবিধা পাই, কষ্ট পাইছো আজি মই। যোনফালে গৈছো মই তাৰ উপস্থিতি মই দেখি আছো। গতিকে আমিতো বিশেষ একো কৰিব নোৱাৰো, জাষ্ট অশ্ৰুঞ্জলি যাচিব পাৰো। আৰু তাৰ স্মৃতিত মই, আনে কি কৰিছে নকৰিছে মই নাজানো, তাৰ স্মৃতিত মই আজি ৰাতিপুৱা এজোপা বকুল গছ মই ৰুইছো। আছে তাত প্ৰিয় নাহৰ, নাহৰ মই পোৱা নাই, গতিকে বকুল পালো, মই বকুল গছ ৰোপণ কৰিছো। আৰু বয়স 52 বছৰ, গতিকে মই এই এক মাহৰ ভিতৰত, আগতে হ'ব পাৰে হয়তো, মুঠতে 52 জোপা, এজোপা হ'লে আকৌ 51 জোপা, 51 জোপা মই গছ মোৰ কেম্পাছত ৰুম মই। আৰু প্ৰত্যেক বছৰে দুজোপা, তাৰ জন্মদিনত আৰু মৃত্যু, দুজোপা গছ তাৰ নামত মই ৰুমে, যেতিয়ালৈ মই জীয়াই থাকিম। আৰু মোৰ মৃত্যুৰ পিছতো মোৰ ঘৰৰ মানুহে সেইটো কণ্টিনিউ কৰি থাকিব, যেতিয়ালৈ আমি থাকিম। আৰু জুবিন শাৰীৰিকভাৱে আমাৰ মাজত নাই, সঁচা, এইটো আমি হয়তো মানিব লাগিব, কিন্তু জুবিন আছে, জুবিনৰ গীত আছে, কথা আছে, প্ৰত্যেক ঠাইতে আমি জুবিনৰ উপস্থিতি আমি পাই আছো। জুবিন আজি নহয়, সেইটো কয়, মই আজি না বেলেগ এটা ৰূপ হৈ জন্ম ল'মেই। কাঞ্চনজংঘাত কৈছে, মই বেলেগ এটা ৰূপ আহি মাটো ইয়াতে ভাত খাম। গতিকে মানে জুবিন আছিল, সদায় আছিল, আছে, চিৰদিন থাকিব। কেৱল তাক আমি জীয়াই ৰাখিব, আমি জুবিনে যে আধৰুৱা কামটো আমি কৰিব লাগিব। আৰু সকলোৱে কওঁ, সাধাৰণ কথা, এজোপা গছ ৰোৱাটো, সকলোৱে জুবিনে গছ বৰ ভাল পাইছিলে। সি যেতিয়া কান্দে, দুখ কৰে, গছ এজোপা কান্দি ধৰি কান্দে সি। গতিকে সকলোৱে অনুৰোধ কৰিছো, আপোনালোকে পাৰিলে জুবিনৰ নামত এজোপা বৃক্ষৰোপণ কৰক, গছ ৰুব, ফল হওক, ফুল হওক, যি হওক, একো দিব নোৱাৰে, গছজোপাটো অক্সিজেনটো দিব মানুহক। সি মানুহৰ কাৰণে কাম কৰিছিল, সি নিজৰ যিমান উপাৰ্জন সি সকলো দুখীয়াৰ কাৰণে। সি জুবিন আজি গুচি গ'ল হয়, কিন্তু তাৰ লগত কিমান নিথৰুৱা হ'ল, যিসকল তাৰ লগত সংগী আছিলে, তেওঁলোকৰ আৰু কিমান অনাথ আশ্ৰম, অনাথ আৰু অনাথ হ'ল। কিমান অপাৰেচন, চকুৰ অপাৰেচন কৰিছে, ভৰি লগাই দিছে, কোনে ফুটবল খেলিব যাব নোৱাৰি, কোনে চৰকাৰ নিলেও সি সহায় কৰে। সি নিজে কয়, "মিনিষ্টাৰতকৈ মই বেছি পইচা দিওঁ।" হয়, দেখিছো তাক, লাইন পাতি থাকে মানুহ তাৰ পৰাই। চবে কয়, "জুবিনে প্ৰগ্ৰামত ইমান ইমান লাখ টকা লয়, সি কেই পইচা পায়, জুবিনে কেই পইচা ৰাখে?" সি ধাৰ লয় সি লাষ্টত, আৰু সেই পইচা মানুহক বিলাই দিয়ে, এক পইচা নিজৰ কাৰণে থাকেনো কি, খায়নো কি? গতিকে ঈশ্বৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছো, জুবিন যাতে কুশলে থাকক, শান্তি থাকক। যাব ইচ্ছা নাই, গতিকে চাব নোৱাৰিম, তথাপি যাবতো লাগিব। যাম, কিন্তু তাৰ কিছুমান আশা থাকি গ'ল। মোৰ ইয়াত আহি চাংঘৰত, টঙিঘৰত, বৰশী মাৰা কথা কৈ থাকে, সেইটো নহ'ল, সেইটো দুখ থাকি গ'ল। Karbi Anglong along ta kebe kechi aso atum aphi-ong nangbat bom tanglo. Laso ajok pensi beha bepar pen chengloksi rat chari along an semi nangchejokdun bom tanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along semi akimi electoral selam pen kebe kechi aso atum aphan voter list pen amen ingthan pon-et nangji pusi song 24 sose atum pen kedamtang 2016 aningkan pensi nangchesong pangcheng ponlo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi chingki chingvai pensi labangso asai pachun ponpo pusi lamchak chipi ponlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso asai pachun cherek ajok pensi kedamtang Chiti niphai 20 arni abangke song 24 sose atum pen puthot Diphu Ru Semson Sing Ingti Milbari along semi kachesong asai deng pon thulo. Ru Semson Sing Ingti Milbiri along pen armu checheng pon pangcheng ponsi Karbi Anglong Autonomous Council asai hem an pali damsi kachesong asai semi dengdamlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council along kethe ding atum kave ajok pensi raikom saikhi lapen kesong 24 atum angbong semi penang an kachingki chethan semi pado pon nangkoklo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan pinpur alo panongsi Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Tenzing Rongpi arideng si pinpur alo semi pajir ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council along ke akimi electoral roll alam pen kebi kachesu atum aphan amen ingthan pon-e nangji pusi song 24 atum pen ke 2016 aningkan pensi nangchesong bom vangbom si penang an abangke ningkan 9 an nangchoktanglo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso asai pini anta pachun pon thekthedetlo. Bonta Morak pen Motak Autonomous Council along abangke Morak pen Motak akhei atum ansi kilik joklong chotji lapen kilik tame thurlong chotji pusi Assam Govt atum semi pangdak pon-etlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council along lapu-an si ningkan nangchesongdet aphi semi pini anta pachun pon thekthedet abangke ning dukpiklo lapen ning samsi pusi song 24 convener Ratan Terang pen pachini pon. Ke kedamtang 20 September 2016 pen itum chesong bom, pini an ke 9 years plenglo. Ta laso aputhak abangke itum kachesong ahut Karbi Anglong angkang pusitame ahut pachodut laso kachesong dolo. Dodet pen aphi abangke authority atum pen kadokave atum abangke Honorable Guwahati High Court alamthe pen alangtum klempo lapen ingsamjin pensi laso solution ke solve ji pu amen pensi nelitum ingsamjin pen inghonglo. Ta pini voiphit pusitame non an pusitame Karbi Anglong Autonomous Council atum abang arnisi arnivang kapathe tap eson. Along pen along ke ningje dampo, People Representation Act alamsi ningjeji, along pen dampo 163 alamsi ningje damji. Ahokpet alam abang alanglitum klemji ma klemkle ma, hala abangsi white dak alam abang nelitum kachini kangtungsi kevang. Pini arni abangke Sixth Schedule aron ateng pen ke methang adet aphan kacherai a-protection dokok voiphit pusitame alangtum pi pusi ingsamklip. Lasi nelitum kachini kangtung abang lalo. Non abang jongsi laso aputhak white dak alam nang clearly lapen ke non anta klemkle pulote nelitum aphan sose ajak keding kachesong abangke hur chodun dopo lapen ke halaso a-responsible ve Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai che-en nangji pusi. Non Motok atum abang state government atum pen, state along pensi isi cheparai pensi kadokave cabinet decision endet. Cabinet decision ke-en mane pilo, state government along ke latum abangke recognize lo, ladak abangke council election abangke, council election abang halatum ke Moran Motok akhei si joklong chotji. Pini arni lason akehang ke nelitum si kehang. Kehangvek atum aphan pipe. Lapen ke kehanghe atum aphan kipi abangke lake manghumeme alamlo. Lasi neli kipudam kangtung abangke lalo. Kedamtang Chief Minister of Assam lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen song 24 angbong kachingvoi ahut alam kipu abangke lalo. Non amat ke laso aputhak nelitum study lang pusi pulo, ta study de angkosi non Moran Motok atum aphan clear. Voter list abangke pidet, paklemdet. Ta pini arni ladak abangke, non abangke lake voter list keklemji alam kali, ladak ke keklemkleji aphansi issue divert koribo. Nanglitum kadokave ta chinilo kedi, rat athengno abangke 163 alam ta ningjepo, mentune ke People Representation Act alam ta ningjepo. Are People Representation Act hala ke India angkang aphan. Lapen 163 alam alangli keningje kong abangke lake isi state along aphan. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council along voter list kaselam aphan ke latum amethang atum ajakong do lapen ke isi cheparai det pen aphi governor approval aphan klemklepin pusitame non dobom Karbi Anglong Autonomous Council along rules, 1951 rules do, Constitution of District Council rules pusi pulo, haladak ta 128 pen 129 along lang pamit ha. Haladak kaningje, haladak kejong abangke 12 years from the qualifying date lapen qualifying period pusi pu, 12 bosor aphrang. Hala qualifying date pen qualifying period ke first election aphansi kipu. Alangtum abangke non abangke rat athengno kemanghu abangke 12 bosor plenglo pulo tangte voter list thek dolong. Lake koson alam, manghumeme alam. Lapu pulo tangte ladak ke pini arni angtan aso si pleng hopo. Ako plengbomlo. Laso aputhak ke check and balance ave ke Karbi Anglong Autonomous Council atumlo. Lasi laso aputhak responsible chi-en-e pulo tangte netum abang ke lake rat thurpak kachesong theklongpo. Lake non e pini pen e kechengponlo pini. West Karbi Anglong Rongkhang KCS atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival ali arlon pen ketalon ponji aphan Hongkram Mini Stadium along sitame chesik chedang pon bomlo. Non kevangji Chithi niphai 30 arni pen pangcheng ponsi Phre niphai 3 arni an ke angdung kiti ponpo. Laso along ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival ali arlon pen ketalon ponji aphan Karbi Hemtun, Maro Adon Ri pen chenglok kaprek prek Karbi aphurkimo pen ason kirim pon sitame saideng pon bomlo pusi havar amei amei aphu Robindro Kro lapen ke konchunbang Chesong Engleng atum pen pachini pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kardom. Nelitum ladak Rongkhang havar amei non ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan nelitum ladak chesik chedang pon bomlo lapen kimrang pon bomlo. Maro lapen dak ahong ya sitame. Lapen nelitum ladak non ingdeng 33 labangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji along nelitum labangso Chithi achiklo niphai 30 pen Phre achiklo niphai 2 an, niphai 3 an nelitum pajutpo. Labangso along nelitum sai angdeng mate non kachopha alo lapen pinkhat alo kadokave nelitum chesik chedang ponlo, penap pen lote nelitum labangso kachopha alo pen chenglok kadokave nelitum kethe kiding atum aphan labangso kachopha alo papalepo. Lapen dak nelitum kachesik kachedang kadokave dihin atum pen non ri arlan bomlo, lapen un an ke kedamtang aningkan pen pining abang ali arlon abang kipi pon thekji aphan nelitum chingki chingvai ponlo. Tame non ako abang ke nelitum asai abang lapusi deng pon cholang. Sitame un an abang kabor-i ponji aphan nelitum ladak Rongkhang havar amei lapen Tirkam amei atum pen chingki chingvai pon bom. Kachesik kachedang ke iphan ko-an bak tanglo ante nanglitum? Nelitum ladak kachesik kachedang abang ke 30 an bak nelitum ladak ketang tang dolo, sitame non ladak 40 bak angdeng abang nelitum keklem kedam nangji angdeng dolang. Athema niphai 19 pensi labangso kekim kerang abang ke papado pon nangkoklo. Amatsi non abang si ladak nelitum isi alam pudamlo pune turtur terter dak nelitum non kapa-unji aphan abang un an kabor-i ponji aphan abang ke nelitum chesik chedang ponlo lapen klem pon bomlo lake si. Ansose non kevangji apor sitame kedamji aphrang aningkan sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame ilitum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aning keme pen ajok ilitum Karbi Jutang Asong mate havar amei aphan sitame nangthikpi do. Labangso nangthikpi abang nelitum aphan havar amei aphan pi nangpajirvet nangji, lapen nelitum aphan ko-an ma hadak pen nangthikpi pon nelitum aphan nangpi nangpo, nelitum ladak kakhoros nangji ma nelitum kapadam nangji sita nelitum padam longpo, sitame nelitum labangso atangka poisa longlote nelitum ta kecho aphan kalilo, ladak ali arlon kipi aphanlo. Ansose alangli ta nelitum aphan nangcherapdun kedamtang an sitame nangcherapdunlo, pining le thot ta alangli nangcherapdunpo pulo. Lasi nelitum non ako abang ke labangso dihin abang longlelang. Lasi nelitum dak sai angdeng abang son son ta kirung kerek pen lok nelitum ladak papleng un-e. Tame ahokpet kachinghon bang bang adim ahavar amei abang ke bang la kopilo boreng avarsai keklem atum tangka poisa kacherapdun thepik, bonta ilitum Rongkhang along abang ke la boreng avarsai keklem atum sitame akacherap abang ke lason an an pidun nangpu angdeng abang ke alanglitum jutang apharman aphan akachinghon abang ke komlo ne mate kaduri lo ne chinedetlo, sitame nelitum aphan varsai abang nangpidun komchet lasi lapen akacheto neli dak Rongkhang arat aphan pen isi Karbi Anglong arat kadokave aphan pen isi akachiningri kangtung abang lahenlo. Jutang apharman aphan, jutang aphan pulo tangte ilitum ningkan isek pen isi akithik pipon do nangji. 100 vet tame, 200 vet tame, mate 100 vet tame, neli ta jutang kachinghon apharman aphan pen pidunji, pajirdunji pu abang kadokave Karbi akhei do-an ladak adim along ke nim lapen ladak adim along ke dhormo alam chipupe pin pen ladak ke Karbi la jutang ante jutang pu apharman aphan pen mathaponsi neli ladak Rongkhang labangso havar amei along meiphu ahin pen isi akachiningridun ke la-an henlo, kardom. Tangte non adap abirta an ma ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi non arni sang abirta le puthot chetong pon chilonang, kardom.